Йоьдучу кхечонехь шен куьйга кӀеларчу хьаькамашка маж, хьиджабаш лелочарна дуьхьал кампани йолор тӀедуьллуш, Ферганан кӀоштарчу хьаькамо Ганиев Шухратан къамелан аудио кхаьчна узбекийн Маршо радион Азатлык сервисе. Редакцига аудио кхачийначара чӀагӀдо, дукха хан йоццуш дӀаяхьанчу кхечонехь дина къамел ду и бохуш. Цул совнах аудио тӀехь Ферганан урхалхо ву бохучо сийсазбо шен белхалой Ӏовдалш ю шу бохуш. Аудиога ладоьгӀча кхеташ ду. Цу кхечонехь коьрта дийцарш хилла динех а, дешарх а. Къамел долалушехь кӀоштан куьйгалхочо дуьйцу юкъараллехь алсамбовларх маж охьахецна бусалбанаш. Царех 386 стага маж лело боьха хӀуманаш ю. Бинчу талламаша гойту, тойаза маж лело нах уггар алсам бу Кокандехь а, Ферганахь а, Маргиланехь а, иштта Бувайдинскан, Ферганан кӀошташкахь а. Цул совнах билгалбевлла духаран культура ца лоруш, йолакхаш, хьиджабаш лело 851 мехкарий. Цаьрца уьш кхетош белхаш дӀабаьхьна. Цул тӀаьхьа царех 300 зудчо хийцира шайн хатӀ, боху Фергана кӀоштан куьйгалхочун озаца луьйчу стага аудио тӀехь. Йихкина йолчу динан организацешна пропаганде 39 стаг жоьпе озорах дуьйцу кхечонехь хьаькамо. КхидӀа боху цо, низамашца таӀзар дан догӀу пачхьалкхан хьукматашкахь ламазан чоьнаш схьаяларна. Аудио тӀехь хезаш ду урхалхочо гӀалин, кӀоштийн куьйгалхоша шаьш бинчу балхах чуелла информаци а оьшуш, юккъара цо уьш эшна беш. Лараме хьаькамаш, ас дӀабоху шуьга. Нагахь санна шун гуламашкахь йолакхаш техкина зударий суна гахь, со хьожур вац и мила ю. Хуьлийла иза хьехархо, бизнесхо, юкъараллахо я депутат. Церан коьртара йолакхаш схьа а дохуш, ас шу бага дохкур ду бохуш, кхерамаш туьйсу Ганиевс. Стенгара долу царна и духар, хоьтту цо кхечонан декъашхошка. Жоп луш цхьаммо олу, базарара оьцу. Муьлхачу туьканахь, муьлхачу йохкархочо духку цу кепара духарш? Цхьаммо вай пачхьалкхе чудохьуш ма дуй уьш? Вайца догӀуш дац Ӏарбойн, туркойн, шемахойн духарш. Узбекхойн шайн къоман духар ду. Вайх Ӏемина бу уьш тӀедоха а, тӀаьхьо а вай духарш хӀаллакдина а цара. Дис ца хуьлуш стенна Ӏа шу? Хоьтту Ферганан куьйгалхочо гулбеллачаьрга. Билгалдаккха догӀу, цу кепара мажош, хьиджабаш лелочарна дуьхьал къийсам боло беза бохуш ден къамел дуьххьара ду Узбекистанерчу хьаькамо ийза а ца луш деш долу. Дукха хан йоццуш Озадлыга хаам бира Ташкентехь, Наманганскан кӀоштахь бертаза божарийн мажош дӀаяьхна меттигаш бу аьлла. Цул совнах тхан хьосташа дийцира, Кокандехь къайлаха хӀиттош тептарш ду дӀакъовлабелла школе лелачу зудаберийн, церан дай-наной аьлла. Ала догӀу, Ферганан кӀоштан хьаькам Ганиев Шухрат шогаллица вуьйцуш хиларх. Радионо масийттаза зорбане яьхира боьха мотт лебеш, Ганиевс шен белхалошца къамелаш ден аудиош.